Wel, yn Dyffryn Aman mae rygbi yn y gwlad fel maen nhw'n gweud. A 3 mlynedd yn ôl nes I penderfynu I ddechrau tîm rygbi merched yma ym Penybanc. I gychwyn gyda tîm hŷn dros 19. Yr oedd 9 yn y cyfarfod cyntaf ac erbyn nawr mae rhyw 32-35 o ferched yn chwarae gyda ni'n aml. Ni wedi cael lot o cefnogaeth o'r comiti yn y clwb a hyd yn oed y bechgyn fyd. I fod yn deg mae pawb yn cael y cefnogaeth o'r clwb a'r cefnogwyr, so mae'n dda. Mae da ni cwpl o merched sy'n rhan o carfan Cymru a rai yn Rhanbarthol fyd, ond mae lot o merched ddim wedi chwarae lot o rygbi, so weithiau mae fe'n galed I chwarae gyda merched sydd ddim o'r profiadol, ond ar y cyfan mae'r tîm yn eitha da. Fi'n datblygu, ond fi'n well na beth o'n I, so fi'n gobeithio erbyn diwedd y tymor yma, bydd e'n tîm bach yn well to. There's more girls getting involved, there's more clubs, which means the regionals are getting more competitive and therefore the Welsh national squad is getting more competitive and they're fighting for position, so that's what the game needs. Wel, drwy llwyddiant Penybanc, mae llawer y tîmau lleol wedi penderfynu fy ati I ddechrau tîmau rygbi merched. Yn yr ardal fydde ddim digon o ferched ar y foment I cael llawer y tîmau, felly ni wedi dod mewn â clwb rygbi Rhydaman sydd yn rhedeg tîm dan 19. Maen ni'n gobeithio bod un tîm arall yn lleol mewn dechrau tîm dan 15 a wedyn fydd llwybr chwarae i'r merched reit trwyddo lan hyd oedran hŷn a fan hyn sef y pinnacle I nhw I chwarae dros glwb Penybanc gweithio. We've had quite a few new girls this year, they've never played rugby before and they've liked it and stuck it out, so I'd say give it a go. It's great to be a part of the team and you never know what could come of it.